بسم الله الرحمن الرحيم. Para muhibbin rahimakumullah. Innal ibadati allati yu'addihal abdu kassalah masalan, innama tutahaqqaqu fiha al-husnu wassalah bihaitsu takunu maqbulatan indallah azza wa jal. Sesungguhnya ibadat-ibadat yang menunaikan akan dia oleh seorang hamba, seperti sembahyang contohnya, hanya saja dinyatakan pada ibadat itu baik, dinyatakan patut dengan sekira-kira ibadah itu diterima di sisi Allah Azza wa Jalla. Ibadah itu dikatakan baik, ibadah itu dikatakan patut apabila ibadah itu diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, sebaliknya, ibadah itu tidak bisa dikatakan baik, ibadah tidak bisa dikatakan patut apabila ibadah itu ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah, ibadah yang diterima Allah sebagaimana yang disebutkan dalam hikmah-hikmah yang terdahulu, ibadah yang diterima Allah itu tidak ada namanya sedikit. Ibadah yang diterima Allah itu banyak. Misalnya dua rakaat sembahyang, tapi diterima oleh Allah. Maka dua rakaat itu jangan dikatakan sedikit. Itu banyak dua rakaat itu kalau diterima oleh Allah. Jangankan dua rakaat, satu tarikan napas zikir la ilaha illallah, kalau diterima, nilainya banyak di sisi Allah. Jangan dibilang sedikit. Nah, tetapi kalau ibadah itu ditolak oleh Allah, itu kada bisa dikatakan banyak, walaupun banyak. Orang sembahyang 1000 rakaat, tapi ditolak oleh Allah, kada kawa dipadahakan banyak itu. Imam Ali karramallahu wajhah berkata, ujar sidin, jangan kamu mementingkan banyaknya ibadah, tapi hendaknya kamu mementingkan diterimanya ibadah itu. Karena ibadah yang diterima itu tidak sedikit. Artinya, ibadah yang diterima itu nilainya besar, nilainya banyak. Nah, jadi jangan kita berusaha untuk memperbanyak ibadah terlebih dahulu, jangan. Yang kita usahakan terlebih dahulu adalah bagaimana cara supaya ibadah itu bisa diterima di sisi Allah. Ini yang kita pelajari. Ini yang kita usahakan. Kaya apa caranya supaya baibadah itu diterima. Nah, jangan bapikir supaya ibadah tu kawa banyak. Kaya apa yu ibadah tu supaya tahan samalaman bazikir? Kada usah bapikir itu. Kaya apa yu sambahyang tu supaya kawa 1000 rakaat samalaman? Kada usah bapikir itu. Nang dipikirakan dahulu kaya apa cara supaya ibadah itu diterima walau dua rakaat. Nah, itu nang kita cari terlebih dahulu. Kalau sudah ini ibadah diterima oleh Allah, nah, hanyar bausaha memperbanyak. Ayo ja lagi 1000 rakaat kah, tapi asal diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ilmu nang kita cari, ilmu nang kita tuntut, pekerjaan yang kita kerjakan, usaha yang kita usahakan, supaya amal ini diterima dahulu. oleh Allah. Nah, itu nang kita urus diri kita nih, kaya apa cara. Hanya saja dinyatakan pada ibadat itu baik dan patut, sekira-kira ibadat itu diterima di sisi Allah Azza wa Jalla. Orang yang sembahyang, ujar Nabi kita nih, dua rakaat sunat subuh. Dua rakaat aja, kada sampai 5 menit dua rakaat itu. Dia diganjar oleh Allah dengan yang lebih baik dari dunia dan isinya. Coba dua rakaat aja. Jadi kalau ibadah kita ini dulu diterima oleh Allah, kada kawa dikisahan lagi. Kada kawa dikisahan kalau diterima. Dua rakaat saja ibadah kita diterima oleh Allah, lebih baik dari dunia dan isinya balasan yang akan diberikan Allah di akhirat kaina. Nah, jadi itu jar Sayyidina Ali tadi, itu nang kita cari, itu nang kita pentingkan, kaya apa cara supaya ibadah itu diterima oleh Allah. Ini nang kita sungguh, ini nang kita bahimat dahulu. وذلك بتوفر الإخلاص وحضور القلب والصفاء من العجب والرياء وغيرها من الآفات. Yang demikian itu ibadah yang diterima Allah dengan sempurna ikhlas. Ikhlas. Dan lagi hati yang hadir. Baik hadis, baik perkataan sahabat, para ulama, jelas bahwa Allah tidak menerima ibadah من قلب لاه, dari hati yang lalai. Jelas. Allah tidak menerima ibadah من قلب لاه, dari hati yang lalai. Ibadah yang diterima itu dengan sempurna ikhlas, hadir hati, bersih dari ujub dan riya, dan yang lainnya dari penyakit-penyakit. Nah, itu.